Napaluha sa kaugmahan si Mary Grace kan Barangay San Andres Santo Domingo Albay kan makaresibin in food packs gikan sa hepe kan Highway Patrol Group Bicol kasubagong aga. Sabi niya, dakulang bagay sa siring niyang miyembro kan indigenous people ang nasabing tabang. Masakit kaya sa iya ang maghanap nin urual daw na panggaso sa pagkakan, urug pang ang pagtitindaman sananin mga pangontra an sa iyang piglalaoman. Alala nila nga gabi pala karapat nila bigyan. Sa bilang isang gaipis, mahirap kasi ang lahat na inaanho ng ibang tao, ginasabi sa amin na Nagpapasalamat man si Risa sa naresibing food packs. Dawa kaya papaano, dahin niya naisipon ang pirang aldaw nindang gastuson sa pagkakan. Tinda nga ipiskon niya, dakula ang natabang sa muya, maski birthday niya o anong occasion, pigrurumdum kami kang mga arog sa inda so sa highway patrol. So dakula ang pong pasalamat mi sa inda. Ugmaman si punong barangay Evelyn sa pagkakapili kan sa iyang barangay. Asinan IP's community pa ang napiling benepisyaryo. Nagpapasalamat po kami kay Police Colonel Erwin Rebellion. Napili niya po ang resettlement site na matawanan po arog po kay iniong blessing para po sa mga aki. Happy birthday po sa iya, asin salamaton po. Apwera sa pananaunin food packs, may mga pigpreparar man ng mga pakawat asin iba pang aktibidad. Sigun sa hepe kan HPG Bicol na si Police Colonel Erwin Rebellion, parte ang aktibidad sa napapara ninyang kompleanyo. Inimandaan primerong best nagkondusir siya ng siring na aktibidad bilang paagi manin paghiras kan sa iyang mga nariresibing biyaya. Although maliit na bagay yung naitaumi, at least makatabang nakadikit sa inda in relation to my birthday. Sa mga outreach, hindi man talaga ang pinipili kasi may mga konting pangangaipos inda na pwede tang maitao in little way. So ito po napipili ta. Kan nakaaging taon, nagkondusir naman in outreach program ang personahes kan HPG sa nasabing barangay. Sigun kay Rebellion, sa masunod na taon, gigibuhon niya ang parehong aktibidad sa nasambit man giraray na lugar, huli tamati niya digdi ang pagtios kan IP's community. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Laorny Miranda.